Ngasod, ngasod, ngasod. Majuli jila dokké Luit kabulu Majuli dokké Majuli Dambukial dok ngasod dé édílo punyén. Gormur Majuli Dambukial dok ané dok duné ía dolo dé bínsoddak lédupé. Majuli Dambukial dokké 30 konko dolu lokké Majuli district aralok school, college lo potin pokap gípé aiyopé ngasolla gíbekdung anédém kongkola poso posola olulok. Gormur Majuli Dambukial dokké 30 konko dolu lokké bepar banijyo moné régamé Majuli district dop gípégom bojerungko ngasolla anédém poso posola olungki kongko pénam pidung. Majuli Dambukial dokké 30 konko dolu lokké sísané porin ommangé 30 konko dolu lokké tani régamé Gormur Majuli Dambukial dok ané dok ngasod dém pínmonam légangé Majuli district dokké nobonirbasito bidhayok Bhubon Gam, Okom sorkar dokké nobonirbasito mukhyomontri Dr. Himanta Biswa Sarma bím kumdan kumdanna ludung Gormur Majuli Dambukial ané do lomdanna pokikoron dolong ako ibitei kamna. Sémpiné arékané Mising régam lok ngasodné lutadém kapa tínam légangé Sodiya tokké Buroli bopé Mising régama nul katíla dutoka Misingland ao, Any Misingland lutad nguluk agom dé nguluk kangkiné. Ngasod, ngasod, ngasod. Majuli jila dokké Luit kabulu Majuli dokké Majuli Dambukial dok ngasod dé édílo punyén. Gormur Majuli Dambukial dok ané dok duné ía dolo dé bínsoddak lédupé. Majuli Dambukial dokké 30 konko dolu lokké Majuli district aralok school, college lo potin pokap gípé aiyopé ngasolla gíbekdung anédém kongkola poso posola olulok. Gormur Majuli Dambukial dokké 30 konko dolu lokké bepar banijyo moné régamé Majuli district dop gípégom bojerungko ngasolla anédém poso posola olungki kongko pénam pidung. Majuli Dambukial dokké 30 konko dolu lokké sísané porin ommangé 30 konko dolu lokké tani régamé Gormur Majuli Dambukial dok ané dok ngasod dém pínmonam légangé Majuli district dokké nobonirbasito bidhayok Bhubon Gam, Okom sorkar dokké nobonirbasito mukhyomontri Dr. Himanta Biswa Sarma bím kumdan kumdanna ludung Gormur Majuli Dambukial ané do lomdanna pokikoron dolong ako ibitei kamna. Sémpiné arékané Mising régam lok ngasodné lutadém kapa tínam légangé Sodiya tokké Buroli bopé Mising régama nul katíla dutoka Misingland ao, Any Misingland lutad nguluk agom dé nguluk kangkiné.